Salam sejahtera pemirsa Kairos, berjumpa kembali dalam reportase Kairos berisi liputan berita seputar pelayanan di Gereja HKBP. Bersama Stella Pardede dalam berita selengkapnya. Na olo do hamu mambelehon dirimuna mangaradoti ulaon i, hombar tu aturan-paraturan ni HKBP naung binege muna i. Na olo do ahu sai didongani hasian ni Debata hamu. Amang di sini baik parhalado semuanya. Itu saya saksikan itu. Jala boi denggan mardalan parhobasion di huria i. Kalau bukan karena dukungan amang inang parhalado dan juga seluruh jemaat, tentunya nggak bisa berjalan dengan baik. Tuhanta ma na mamasumasu sude huria HKBP Ujung Benteng on, sian mulai dakdanak sikola minggu sahat tu lansia, tarlumobi amanami, inanami parhalado na manghobasi tongatonga ni huria. Ke Depok dulu membeli rantang, lewat Ujung Benteng bertemu kawan. Terima kasih untuk sambutan yang menenangkan. Mari bergandengan melayani Tuhan. Dari Depok ke Ujung Benteng, melewati jalan penuh kenangan. Dengan rendah hati saya mohon dukungan supaya pelayanan kita jadi berkat dan penguatan. HKBP Resort Ujung Benteng melaksanakan ibadah pemberangkatan dan pelantikan pendeta resort pada Minggu Advent kedua, 7 Desember 2025, bertempat di Gereja HKBP Ujung Benteng, Jakarta Timur. Ibadah dimulai pukul 9.30 Waktu Indonesia Barat dan dipimpin oleh Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan, yang sekaligus menjadi pengkhotbah dengan renungan dari Matius 3 ayat 1 sampai dengan 12. Topik Minggu, Bertobatlah, Kerajaan Allah Sudah Dekat. Ibadah dilayani liturgis Pendeta Johnson Togatorop, sementara pembaca warta jemaat dibawakan oleh Sintua Joni Siahaan. Pujian syukur turut dinyanyikan oleh Kor Ina Depok 2 dan Kor Ama HKBP Ujung Benteng, menambahkan kehikmatan dalam ibadah. Nama, Pendeta Ronald Manabu, Magister Teologi, tanggal lahir 20 Juni 1974. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Ujung Benteng. Terhitung mulai 1 September 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Kebayoran, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Hamu Pandita Ronald Manabu, nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan Ephorus hari kedua, parpindahan nunga ulaon. Alani parrohanan sian resort. Ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta atas goar pimpinan HKBP, huparroha ma hamu tu ulaon panghobasion baru di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Dimasumasu, didongani, jala dipargogoi Debata ma hamu laho mangulahon ulaon na pinasahatna tu hamu. Amin. Nama, Pendeta Doktorandus Masrur Sitorus, Magister Divinity. Tanggal lahir 22 Desember 1972. Jabatan dahulu, Pendeta HKBP Resort Depok 2, terhitung mulai 1 September 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Ujung Menteng, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Alani na manungkun ma ahu nuaeng tu hamu di jolo ni Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria i jala nampuna huria i. Na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti ulaon i hombar tu aturan paraturan ni HKBP naung binegemuna i? Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma hamu. Hamu Pandita Masrul Sitorus, ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP, huojakhon ma hamu gabe Pandita HKBP Resort Ujung Menteng, Distrik 8 DKI Jakarta, di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goarna marhite pangkobasonmuna. Amen. Pendeta Ronald Manalu melanjutkan pelayanan sebagai pendeta di HKBP Resort Kebayoran Baru, dan beliau sudah melayani di HKBP Ujung Menteng selama 4 tahun 7 bulan. Sebagai tanda kasih dan penghargaan atas pelayanannya, panitia dan jemaat menyerahkan cenderamata. Seusai pembacaan surat keputusan mutasi oleh Sekretaris Distrik Pendeta Sakaria Simanjuntak, Praeses melantik Pendeta Resort yang baru di HKBP Ujung Menteng, Pendeta Doktorandus Masrul Sitorus, yang sebelumnya melayani sebagai pendeta di HKBP Resort Depok 2, Distrik Deboskap. Ibadah diisi dengan kata sambutan dan kata perpisahan. Kata perpisahan dari pendeta yang diberangkatkan Pendeta Ronald Manalu, kata sambutan perdana dari pendeta yang dilantik Pendeta Doktorandus Masrul Sitorus, kata sambutan mewakili jemaat oleh Bapak John Pandapotan, kata perpisahan dan sambutan mewakili parhalado Sintua U Butarbutar. Pada Jumat 5 Desember 2025 telah berlangsung serah terima jabatan Pendeta Resort HKBP Ujung Menteng yang berlangsung hikmat dan tertib di gedung gereja HKBP Ujung Menteng. Tim verifikasi distrik turut melakukan pembacaan berita acara verifikasi, termasuk laporan monitoring audit oleh Pendeta Sakaria Simanjuntak, Sekretaris Distrik, Sintua Insinyur Res Roberto Sinurat, Ketua Tim Audit, Sintua Andar Siburian, Sintua Res Roseli Siahaan. Tim verifikasi distrik turut melakukan pembacaan berita acara verifikasi, termasuk laporan monitoring oleh Pendeta Sakaria Simanjuntak, Sintua Insinyur Res Roberto Sinurat, Sintua Andar Siburian, Sintua Roseli Siahaan. Dalam prosesi resmi ini, Pendeta Ronald Manalu selaku Pendeta Resort yang lama menyerahkan tugas dan tanggung jawab pelayanannya kepada Pendeta Doktorandus Masrul Sitorus yang sebelumnya melayani sebagai Pendeta Resort di HKBP Depok 2. Penandatanganan dokumen verifikasi dan dokumen serah terima jabatan oleh Ketua Pendeta, seluruh proses ini disaksikan langsung oleh Praeses, perwakilan parhalado, dan unsur jemaat. Penandatanganan dokumen verifikasi dan dokumen serah terima jabatan oleh kedua pendeta, seluruh proses ini disaksikan langsung oleh Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, perwakilan parhalado, dan unsur jemaat. Demikian reportase Kairos edisi hari ini. Kami mengundang gereja-gereja HKBP di mana pun berada untuk mengirimkan liputan kegiatan pelayanan melalui alamat email kami untuk kemudian ditayangkan di media ini serta di portal berita online kairos.co. Sampai jumpa, salam sehat dan Tuhan Yesus memberkati. rohangku, di lambungmu, o Tuhanku, diuji ma goarmu Raja Siparmonang i. Sian sandok rohangku pasahat Ho Tuhanku, asi roham mangamoti ahu tongtong. Alani Tuhanku, maringot ahu di ngolungku. Jala goyang aman parame na denggan tongtong. Asa saut ma Tuhan ahu dinokkopmu muse di jolo. Sonang ma tongtong rohangku di lambungmu, o Tuhanku, diuji ma goarmu Raja Siparmonang i. Sian sandok rohangku pasahat Ho Tuhanku, asi roham mangamoti ahu tongtong. Sian sandok rohangku pasahat Ho Tuhanku, asi roham mangamoti ahu tongtong. Sebelum dipasahat hami saotik sidohonon nami, Amang Pandita. Di sude hita ruas ni HKBP Ujung Menteng dohot sude parhalado, saotik pasahaton nami andorang di acara uman. Amang Pandita, Inang Pandita Mary boru Sitanggang, di bagasan lungun ni roha do hami tingki on. Ala on ma tingkina, ingkon marsirang ma hita sian tugas pelayananmuna di HKBP Ujung Menteng on. Borhat ma hamu, Amang, tu HKBP Kebayoran, Jakarta Selatan. Opat satonga taon ma Amang dohot keluarga melayani di gareja on. Adong tontu dinamika. Alai boi sipulhonon, Amang, tabo do sude, di ujungna sadari on pe tabo do. Las do roha nami, Amang, di bagasan lungun ni roha i. Ala dihaporseai pimpinan HKBP Amang untuk melayani na umbalga muse. I do, Amang, di bagasan las ni roha nami i dohot di lungun ni roha nami di na marsirang ma hita sian gareja on, paborhaton ni parhalado dohot sude huria HKBP Ujung Menteng ma tingki on songon tanda palashon roha ni Amang dohot Dainang. Hita pasahat ma, Inang. Ya, laos partingkian on ma mandok hata partadingan sian Amang Pandita Ronald. Horas ma di hita saluhutna, Amang Inang. Mauliate ma di Tuhanta, sadari on acara paborhaton dohot mangojakhon Amang Panditanta di hurianta HKBP Ujung Menteng on. Na parjolo, na huhormati hami Amang Preses Distrik 8 DKI Jakarta, songon i nang di Amang Sekretaris Distrik, Amang Simanjuntak, di amanami, inanami parhalado ni hurianta HKBP Ujung Menteng, di amanami, inanami parhalado dohot ruas ni huria na ro nuaeng mangudurhon Amang Panditanta, Pandita Sitorus sian HKBP Depok 2. Selamat datang ma di hamu Amang Inang, Korama dohot parompuan ate, Inang, dohot parhalado. Songon i ma nang lumobi terkhusus di ruas ni hurianta HKBP Ujung Menteng. Alani i andorang so huuduti hami mandok hata gabe-gabe, hata las ni roha, jumolo ma pinasahat tu inang dison laho pasahathon hata. Na huhormati hami, Amang Uluan ni distrikta, Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Preses, Pendeta Oloan Nainggolan dohot inang dison, songon i nang Amang Sekdis, Amang Pendeta Sakaria Simanjuntak dohot inang dison, nang Amang na diojakhon Amang Pendeta Sitorus dohot keluarga, songon i nang parhalado ni hurianta HKBP Ujung Menteng. Na huhaholongi hami, Amang Inang, sude ruas ni huria HKBP Ujung Menteng. Mauliate ma tutu di Tuhanta, tadok, ala ni loas dope hita pajumpang di tonga-tonga ni parsaoran di Minggu Advent na paduahon on, jala on ma muse tingki di hami laho martading hata, marningot opat taon satonga ma tutu boi hita rap manghobasi, pajumpang di ragam ni angka panghobasion di hurianta HKBP Ujung Menteng on. Tutu au pribadi minta maaf do tu sude ruas ni huria, songon i nang di punguan, ina tarlumobi di tonga-tonga ni pelayanan ni amang dison, songon uluan ni huria HKBP Ujung Menteng, opat satonga taon, na so boi hami mendampingi secara full ala ni pangkobasion. Uju di Cakung iba boi dope diatur partingkian mandohoti partangiangan, songon i nang sermon-sermon kategorial. Molo adong tingki yang kosong di Cakung, masih bisa saya ikuti pertangiangan. Hari Senin week 4, week 5, dohot week 3, sahali-sahali na jujutan au di week 2, ala kebetulan boi do sahali 2 minggu, kebetulan week 2 yang bisa saya ikuti karena pelayanan sekali 2 minggu kosong, hari Selasa. Jadi molo hari Rabu memang sama sekali nggak bisa, hanya sekali aja kali di week 7, i ma na huingot, lebih 3 tahun mendampingi amang. Alai dung di Jatiwaringin au memang total nggak bisa. Alai disi berarti ndang koma. Haburjuon ni amang inang yang bisa menerima di tengah-tengah pelayanan kami yang tidak bisa saya ikuti pelayanan amang karena memang tuntutan dari pelayanan di HKBP Jatiwaringin. Jadi mauliate situtu do hudok pribadi yang selalu siap mendukung pelayanan amang di sini, baik parhalado semuanya. Itu saya saksikan itu, jala boi denggan mardalan pangkobasion di huria i. Kalau bukan karena dukungan amang inang parhalado dan juga seluruh jemaat, tentunya nggak bisa berjalan dengan baik. Tuhanta ma na mamasumasu sude huria HKBP Ujung Menteng on, sian mulai dakdanak sekolah minggu sahat tu lansia, tarlumobi amanami, inanami parhalado na mangkobasi tongatonga ni hurianta. Pangidoanku, tangiangkon hamu hami amang inang di tuntutan pelayanan yang lebih berat lagi. Songon au pribadi, bagaimana bisa melayani, mendampingi amang nanti di Kebayoran Baru dan full juga di Jatiwaringin. Kalau bukan karena doa, kuasa Roh Kudus nggak bekerja di dalamnya. Tapi karena itulah kasih yang bisa kurasakan, Roh Kudus bekerja sehingga kita bisa saling mengerti di sepak terjang pelayanan ini. Jadi songon i ma nang porsea do au, pasti demikian juga sambutan orang inang, amang, ke setiap semua pendeta yang melayani di gereja ini. Jadi songon i nang amang pendeta Sitorus dohot inang, percayalah inang, luar biasa HKBP Ujung Menteng ini yang mendukung pelayanan pelayan full timer. Jadi amang inang, masitangiangan ma hita tu joloan ni ari on, boi tongtong di bagasan hahipason nang las ni roha mangkobasi tongatonga ni huria i. Jadi minta maaf di pahompumuna si Kristiano, ndang boi memang dia karena sedang mengakhiri skripsinya, tanggal 19 ini akan seminar hasil, jadi sahat ma tabe tu hita saluhutna. Boti ma. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi amang inang, di bagasan tolu minggu on, hudok do tu inang i, berdebar-debar jantungku ningku. Jadi memang songon i do roha laho marsirang. Jala di bagasan na tolu minggu on nga olo manetek ilungku. Jadi huupayahon do sonari ndang manetek be. Ala, ya sasintongna molo didok berkecamuk gitu kan, antara sukacita dan marsampur ma isi sude. Ala huhilala memang ndang mura laho mambonai pangkataion, laho pasahathon kesan di tongatonga ni angka parsaoran siganup ari. Ala songon i ma muse, opat satonga taon lobi hita marsaor, atik pe Dibonai marhite Covid dope tingki i hita. Holan di tingki na mangojakhon do tanggal 27 Juni 2021, dohot laho paborhathon amang panditanta, amang Pandita Silitonga, umbahen na dipatupa parmingguon di garejanta on. I pe sian video tabereng nangkin tung mansai ketat do i ma na di video saonari ni, otikna godangna na ro. Ala dung sae parmingguon, ba minggu berikutna i, ba sohot do tong parmingguon, tapatupa do i secara daring, online di tonga-tonga ni hurianta on. Alai huilala hami do tingki i di momen pangojakhonon i dohot bencana global dunia ni Covid-19, laos i do memacu semangat motivasi marsaor rap dohot angka amanami dohot inanami. Angka amang inang, ndang hasuhatan hami angka na uli na denggan naung hujalo hami di tonga-tonga ni hurianta, opat satonga taon lobi di hurianta on marsaor hita. Jala di ragam ni angka pasu-pasu i huilala hami do i gumodang tu hami, songon naposo ni Tuhanta na ditongos tu hurianta on. Alani haburjuon dohot parsaoranmuna. Ndang hea hami marsahit pasang selama na opat satonga taon lobi on. Sonang do hami di tonga ni bagas ni hurianta mangingani, so hea marmara. Nda holan alani sahit si na uju i do. Memang hea hami 2 minggu di karantina i jabunta. Nah, sampe mabiar si Simon Sidabalok. Molo haluar ahu sian pintu dohot sian ginjang pas marmeam-meam ibana di komplek gareja on. Torop buru-buru do ibana laho tu jabu, mabiar. Nah, si Simon. Nah, alai nda holan i do, anggo angka sahit na asing molo flu na biasa do i. Alai anggo angka sahit na balga, asi roha ni Tuhanta, sehat-sehat do hami di tonga ni bagasta on, bagas huria, di pargodungan ni hurianta on pe termotivasi ala huilala hami, ndang hea i ma kesaksiannami, keunikan ni hurianta on, asa sekaligus barita tu amang panditanta Sitorus, ndang hea sepi garejanta on di angka kegiatan. Ianakhonta pe remaja naposo bulung, tumagon do nasida marpungu di gareja on daripada di kafe dohot angka lan na asing. Jadi molo mulak pe angka naposo bulungta i karejo, dison do nasida marjanji, marpungu. Songon i nang ama tong, molo tung parmisi pe sian jabu, ba sepanjang na binoto, asing ma jo angka ama na asing da. Anggo ama na tinanda na saleleng on, ba marpungu di gareja do. Sude molo adong masalah, selesaikan di gareja. Molo ndang boi selesai marhite pangkataion di jolo ni jabu ni kosterta, diselesaikan di pertandingan bulu tangkis. I do anggo di hurianta on. Jadi, di amang panditanami, ndang hea hita kesepian di gareja on. Marlaho ro do ruas ni hurianta i mandapothon. Tamba ma muse intensitas pelayanan na parpudi on, ala nga tapajongjong mangula panitia pembangunan, ba memang laos i ma dalanna mangurupi hita hatop beradaptasi, marsaor rap dohot ruas ni hurianta. Tamba ni angka partangiangan. Jadi mauliate ma amang inang di sude holong ni rohamuna i tu hami. Jala di angka dukungan pelayanan na parjolo tu parhalado ni hurianta, termasuk ma di bagasan amang panditanta, Pandita Togatorop dohot inang i. Dilala rohanami do tanpa sinergitas ni kerjasama ni pelayananta, ndang boi denggan tapatupa ulaon on. Ala hita do anggo terdepan parhalado. Molo sada rohanta parhalado ni huria, manang aha pe sihobasanta, manang na borat pe siporsanonta di tonga-tonga ni huria i, boi do gabe uli denggan. Ala sada hita tong maradophon ruas ni hurianta, maradophon panitia pembangunan, gabe ndang adong na maol na taiahi di tonga-tonga ni hurianta. Atik pe, ba boi do sipata, ala ni godang ni angka kegiatan, godang ni angka kesibukan pelayanan di hurianta, ba pasti do i manginona berpengaruh tu sidabu-dabuanta be di tonga ni bagasta. Alai hupaihut-ihut hami, ndang marnaloja hita. Berupaya semaksimal mungkin, intak ni na boi talehon partisipasinta laho menopang sude angka ulaon ni hurianta. Memang sada ciri khas na baru muse na nipelajaran jala holan di Ujung Menteng on do jumpang niba on. Taringot tu pembangunan, amang panditanami. Molo dison memang Molo di aturan parhatoran i, nga opat memang di memori serah terima, asa boi tong diuduti amang panditanta on. 4 taon dibagi si periode ni panitia, ala adong tingki ni pertimbangan. Ala di aturan parhatoran 2 taon do memang saperiode. Alai dos roha ni parhalado tingki i, tabaen ma 4 taon ala taprediksi di bagasan 2 taon i menyusun master plan dohot angka usaha-usaha ingkon sipatupaonta di huria. Jala memang dung dilantik 2023, mamungka 23 nga tor dibangun, 24 diresmikan, di 24 muse diteruskan pembangunan gedung sekolah minggu, 2025 diresmihon, songon i ma annon sampe salpu 4 taon on. Dung salpu annon 4 taon on, ba kembali ma muse di rapot ni parhalado dohot panitia pembangunan, manang na kembali do tu aturan parhatoran, ala konsepta memang tingki i di taon parolopolopon, tingki ketuanta amang sintua Usdiman Butarbutar, di pesta parolopolopon i taon 2023, nga disi tapadasi persiapan di jubileum 50 taon HKBP Ujung Menteng taon 2033. Mamungka sian i do dipadiri panitia pembangunan on, 8 taon ma persiapan ni huria on, paradion sude fasilitas pendukung pelayanan partondion, sambil laho patorushon angka pelayanan spiritualitas di gerejanta, taon ke-9, ba taon prajubileum nama i, taon ke-10 jubileum. Jadi saonari nunga taon 42. Jadi marsogot taon 43. Jadi 8 taon nai nama tu jolo. Alai anggo pembangunan, hombar tu angka pangkataion holan di bagasan 8 taon do. Dasi ma annon sude. Jala pos do rohanami, jala yakin ma amang pandita nami. Dukungan ni sude parhalado dohot sude ruas ni hurianta tulus do i sude. Patupahon ni Tuhanta hombar tu asi ni rohana. Alani i, selamat melayani ma di amang pandita nami di hurianta dohot inang, dipasupasu Tuhanta ma angka panghobasionmuna. Laos songon i ma nang di amanami parhalado, inanami saluhutna, di sude angka burju ni rohamuna i, amang inang, ingotonnami ma i salelengna, jala mamasumasu ma Tuhanta di sude angka kerjasamanta na sala on, jala hurajumi hami, godang do angka na so apala pas di bagasan rohamu. Taringot tu pangkataionnami, cara penyampaiannami di angka pangkataionta, dohot di angka haputusan, di na taulahon sude angka haputusanta i, mungkin godang do na so apala pas di bagasan rohamuna. Alai, ba dohononnami ma, sada do na huigil hami sian i asa anggiat boi do denggan sada hita laho mangula angka ulaonta. Molo adong hansit ni rohamuna tu ahu, unang paingotingot hamu amang i. Sadari on, annon dung salpu parmingguon on, dung salpu ramatama, sesa hamu ma i sian bagasan rohamu. Ala hami pe songon i do annon. Molo tung adong pe, atik pe ndang adong, alai olo do sipata solot otik. Ba sesaonnami ma i di bagasan rohanami, ala ujungna huida hami na uli na denggan do sude angka parsaoranta. Di angka kritikan na tajam pe na pinasahatmuna tu ahu, ndang hansit rohangku disi ala hurajumi, angka kritikan i do na lam paulihon dohot patangkon kepemimpinan, pelayanan, dohot serep ni roha di hami manghobas di hurianta on nang tu angka tingki na ro. Songon i ma nang di hamu amanami, inanami ruas ni hurianta, sian wilayah 1 sahat tu wilayah 7. Mauliate ma angka amang inang di burjumuna menopang sude kegiatan ni hurianta, ndang marnaloja hamu. Molo pe sipata marungutungut hamu, alai nenget do ungutungutna i, ndang apala sahat tu loloan, ndang apala dioloi ungutungut i. Alai gabe hira semacam bungabunga do i laho patulushon angka ulaon di hurianta. Hami pe hurajumi hami do di wilayah 1 sahat tu wilayah 7, ndang apala sude boi hudalani hami marhite na manjabui partangiangan dohot angka kegiatan na asing. Alani i marsihorasan ma hita, mamasumasu ma Tuhanta tu angka tingkitingki na naeng ro di hamu angka amanami, inanami. Songon i ma nang di kategorial sekolah minggu, pra remaja, remaja, naposo bulung, di ama, ina, parompuan, di lansia. Dohot songon i ma nang di panitia pembangunan. Mauliate ma angka amang inang di angka parsaoranta na 4,5 taon on. Di sude angka na uli na denggan i ingotonnami ma i, ndang salpu i sian bagasan rohanami, jala boanonnami ma i gabe bohal pangkeonnami laho mangihuti panghobasion tu angka tingkitingki na naeng ro. I ma hata na boi hupasahat hami amang inang tu hamu, baen ro nangkin ndang pola madituk be Ndang pola manetek be i, alana di bagasan na tolu minggu on nga ulatik. Asa unang madetuk, alai anggo inanta nangkin madetuk do pangkilalaanna be, ima do. Alai anggo annon dung salpu parmingguon on, ai songon i do hami ama. Antar songon na ipatogar-togar i jolo kan. Hape dung salpu annon di jabu, boi olo manetek. Mungkin songon i do ra i. Alai memang i pe na masa, dipasu-pasu Tuhanta ma hita. Mauliate ma nang di amang praeses na manguluhon ulaon on. Sasintongna amang praesesta ingkon mandongani Ompu Ephorus do sadari on di Minggu di pagaran ni HKBP Kebayoran Baru. Jubileum 50 tahun HKBP Kebayoran Gandaria sadari on. Alai mauliate ma, songon i ma pangatur ni Tuhanta marhite amang praesesta, boi nasida manguluhon sertijab on, di na paborhathon dohot na mangojakhon, laos sekaligus annon di Ramata ma satongkin amang praesesta lah, ingkon langsung tu Gandaria, laho mandohoti jubileum 50. Dipasu-pasu Tuhanta ma hita saluhutna amang inang, horas ma di hita saluhutna, botima. Horas ma di hita angka amang inang. Mauliate di amang sekdis, protokolta na mangalehon tingki di hami. Nunga dos tahi nami, sahalak ma hami mandok hata. Alai nang pe hata patujolo on, loas hamu ma jo adong tolu bagian na naeng pasahatonku. Somalna sai husurati do. Alani molo songon na hubereng pe na catatan on, asa unang lari ke mana-mana do annon. Na parjolo, ba hupatandahon hami ma jo diri nami, anggo goar nami nangkaning nga jelas be angka amang inang ate. Memang sedikit adong unsur Jawa dan Padang masuk. Ndang pola adong goar Batak i. Alai asli do ahu Batak. Pandita Masrul Sitorus, dainang Pangintubu boru Siregar, nga mabalu ibana, 75 taon sonari umurna. Inanta soripada na di hapirakhon, goarna Rotua Martauli Sinurat. Husungkun uju i simatua, boasa songon i goarna, goar Tuluk do ia mangkela inna. Ba i do. Ba memang sahira na Tuluk do nian goarna i. Mambuat tua, ba tong ma songon si Marta. Songon i ma nang adong do ulina. Dainang simatua boru Sianipar. Nga tong mabalu simatua i, umurna 78 taon ma sonari. Dipasahat Tuhanta do tu hami opat halak dakdanak. Alai tolu do nuaeng dison. Siangkangan i ma Stefani, on ma sahira siampudan do nian on. Stefani, puji Tuhan, nunga karejo ibana bidan. Si nomor dua, Rahel, kebetulan ndang boi ro, sedang persiapan wisuda, di Pontianak, tu bulan sada on molo so adong halangan, mambuat jurusan hubungan internasional. Kemudian na patoluhon Miselin, i ma na di tonga-tonga on. On do na tumimbo sude, alai si nomor tolu do on. Nuaeng semester sada ibana, ilmu komunikasi, jala si nomor opat, i ma parpinggir Sofia Irene, kelas sada SMA, SMA 15 Depok. Nihirim ma ibana ma annon dongan nami di Ujung Menteng on. Tangiang nami ba Imana ma tong nian annon manguduti angka ulaon on, molo olo ibana. Jadi amang inang, holan ahu do baoa di jabu nami. Jadi molo sedikit manja pe annon ahu, unang dia rohamu. Holan ahu baoa di jabu. I ma parjolo amang inang. Na paduahon pasahatonku ma mauliate. Parjolo, tontu tu Tuhanta i mauliate do dohonon nami. Ala asi ni rohana na patauhon hami boi jongjong nuaeng dison. Hujalo hami do ulaon on di bagasan serep ni roha, di bagasan mauliate tu Tuhan i, ala diparar dope hami. Mauliate pinasahat tu na pinarsangapan, amanami Praeses Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta O. Nainggolan rap dohot inang. Na sumarna loja mamungka hari Kamis sertijab manguluhon parmingguonta sadari on dohot paborhathon pahojakhon. Lumobi tahe memang songon na agak wanti-wanti do ahu. Na hari Kamis i ala songon adong barita ni amang Praeses on, bersiap-siap ma tong hita sian distrik, beta tong ndang boi ahu inna. Ala adong ulaon mendampingi Ompu Ephorus. Bah, ai paborhathon annon na rahe i, ndang Praeses na rohangku, pahojakhon pe tong ndang Praeses na rohangku. Alai puji Tuhan, mauliate ma di tingki ni amang Praeses, hujalo hami do i sebagai sebuah penghargaan na luar biasa tu hami. Dipargogoi Tuhanta ma amang Praeses manguluhon distrikta on. Mauliate dipasahat rohanami nang tu amanami sekretaris distrik, rap dohot tim MPS, MPSD, naung marhalojaon mamungka patupa verifikasi sertijab dohot ulaonta sadari on. Pasahatonnami do mauliate nang tu amanami Pandita R. Manalu dohot inang dison, naung manghobasi manguluhon hurianta 4 taon lobi. Godang nangkin angka jejak-jejak pelayanan, warisan-warisan iman, bahkan legacy na ditinggalhon hamuna. Tontu sahali dohononnami ma mauliate, ala pamurahon hami do i laho manorushon bahkan mengembangkan tu joloan ni ari on. Mauliate ma nang di amang pandita dohot keluarga ate. Mauliate nang di donganku pandita, amang Pandita Johnson Togatorop. Hirim roha sinergitasta tu joloan on mangulahon angka ulaon rap dohot donganta parhaladoanta dison. Mauliate di amang nang inang parhalado dohot ruas ni hurianta HKBP Resort Ujung Menteng on naung manjangkon hami laho manguduti ulaon di tonga-tonga ni hurianta dison. Mauliate dipasahat rohanami nang tu amanami, inanami parhalado HKBP Resort Depok 2 na hadir dison, parhalado, amang sekretaris bendahara resort, amang sintua B.H. Nababan, dohot amang sintua H. Panjaitan sian Parung Panjang. Mauliate nang di angka amanami, inanami parhalado HKBP Depok 2 na boi hadir dison, huida amanami ketua parartaon lengkap dohot timna, amang sintua M.B. Simarmata, sekretaris huria, inang sintua R.T. Hutapea, dohot bendahara huria, dison do huida nangkin, i ma inang sintua N. boru Napitupulu. Laos songon i ma dohot angka inanami parhalado, inanami sintua N. boru Simamora, inang sintua D. Siahaan, inang sintua D.S. Panjaitan, inang sintua A.R.M. boru Baringbing, dohot inang sintua D. boru Sidauruk, laos songon i inang sintua L. boru Siahaan, inang sintua H.R. Hutapea. Songon i ma nang Sintua Emeritus na boi do hadir dison, hubereng amang Sintua Lumban Gaol dohot inang Sintua M boru Simatupang. Mauliate dohonon nami nang tu parhalado nami Parung Panjang. Seyogiana korama hadir do sadari on, alai hubege kekurangan personil. Na lae boi hadir amanta Sintua Sitompul, amang H Panjaitan dohot amang Sintua Pandiangan. Mauliate di kehadiranmuna, nang pe nunga dipaborhat hamu hami sian Parung Panjang tanggal 26 Oktober, dohot sian HKBP Depok 2 tanggal 13 November, 16 November, alai diihuthon hamu do hami sahat tu na ojak sadari on. Mauliate ma di holong ni rohamuna, songon i ma nang tu angka ruas ni huria na hadir dison, nang do hubereng keluarga Sirait boru Tahayan, keluarga Sirait boru Simbolon, keluarga amang Sihombing, dohot na so pala boi hagoarana dope. Mauliate ma nang di hamuna punguan ina seksi parompuan ni hurianta. Hurajumi hami do i holong ni rohamuna, jala marhitehite kehadiranmuna sadari on, dohot ende na pinasahatmuna lam patoguhon rohanami, margogoihon hami laho mangula di tonga ni hurianta dison. Sahat ma tabe tu hurianta di HKBP Depok 2 dohot di HKBP Parung Panjang. Terakhir ma amang, harapannami tu joloan on. Dung ojak hami manguduti ulaon panghobasion ni amanta Sintua R, Pandita R Manalu. Parjolo amang, hurajumi hami do langkah baru do saonari di pardalanan ni panghobasion nami. Songon nangkaning hujalo hami do on dohot roha na serep, penuh harapan dan tentu dengan tanggung jawab. Hurajumi hami do, molo hupangke pe istilah i, alai ndang apala i na utamana jabatan pandita resort on manang uluan ni huria on, hurajumi hami do i ndang holan sekedar kepercayaan sian gereja HKBP, sian hurianta dison, tapi juga adalah sebuah panggilan dari Tuhan, asa gabe parhobas hami, gabe pelayan, gabe parmahan, dohot dongan saulaonmuna amang inang. Parhalado ni hurianta dison, dohot ruas ni huria, laho manghobasi di porlak ni Tuhanta i. Alani i, kehadiran kami, kami datang bukan dengan kehebatan diri, tapi dari kerinduan untuk melayani, mendengar, belajar, dan bersama-sama berjalan dohot sude ruas ni hurianta na hinaholongan. Saya sangat tersentuh dengan khotbah Amang Pres tadi, dan itulah prinsip saya. Saya datang dengan gelas yang kosong. Alani i mari kita saling mengisi, amang inang. Alani i mohon dukungan doa, kerjasama, hati yang terbuka, asa rap hita membangun pelayanan na bertumbuh, na berbuah dan juga berdampak tu joloan ni ari gabe pasupasu. Hirim rohangku, boi hita berjalan beriring, saling menopang, saling menguatkan, jala saling menginspirasi di bagasan holong na sian Tuhanta i. Anggiat ma marhite na songon i, hurianta on semakin hidup, bertumbuh, berbuah, dan berdampak. Lam marsangap Tuhan i, jala lam torop tondi na margogo marhite angka panghobasionta. Songon i ma jo amang hata patujolo sian hami, alai hututup ma jolo on dengan dua pantun. Parjolo, ke Depok dulu membeli rantang, lewat Ujung Menteng bertemu kawan. Terima kasih untuk sambutan yang menenangkan. Mari bergandengan melayani Tuhan. Terakhir, dari Depok ke Ujung Menteng, melewati jalan penuh kenangan. Dengan rendah hati saya mohon dukungan supaya pelayanan kita jadi berkat dan penguatan. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Songon i ma hata parjolo sian hami, amang inang. Horas ma.